сыныбыға оқырға келген яңа оқушылар бик көп. Бүгін оламызды гимназияда елаға интерелген таныша ұзлаша кесәлі ұлғарыла. Олар күлдәрі менен таныштырып, әләттәрі тұрағында хейлер. Күлдәрінің болған мақсаттары менен ұртақлашы. Қысқаһы, һәр кемдең яңғыҙлы сәғәте. Әйҙәгеҙ улар менән яҡындан танышайыҡ. Артман, беләһеңме, хәҙерге заманда дуҫ табыуы еңел түгел. Улай тием, Зөлхизә. Сөнки хәҙерге заман балаларҙың яҡын дуҫы гаджеттар. Улар хатта урамда уйнауҙан да уларҙы өҫтөнөрәк күрә. Гаджеттар ҡулы булмауы беҙҙән, үҙебеҙҙән тыуа. Шулай һәр яңы уҡырға килгән уҡыусы үҙе менән таныштырып, һәләтен күрһәтте. Ә уҡыусыларҙың берҙәм, татыу сығыштары уларҙың үҙ класында дуҫ табыуына бер ҙә шик ҡалдырманы. Ә хәҙер яңы уҡырға килгән уҡыусыларҙың күҙҙәренә менән һөйләшәйек. Алтынай, һин уҡырға ҡайҙан килдең? Мин Башҡортостандың иң ҙур башҡорт ауылы Сәйет Бабанан килдем. Һин беҙгә ниндәй маҡсат менән уҡырға килдең? Мин төплө белем алам тип гимназияға килергә булдым. Һиңә ниндәй предметтар иң ныҡ оҡшай? Миңә алгебра, башҡорт теле, русский язык предметтары бик оҡшай. Һин үҙеңә дуҫтар таптыңмы? Мин үҙемә гимназияла бик күп яҡшы дуҫтар таптым. Уҡыусылар, үҙегеҙ менән таныштырып китһәгеҙсе? Мин Ғәлиуллина Алһыу. Мин Мөхәмәтәнов Айнур. Һеҙ беҙгә ҡайҙан килдегеҙ? Мин Ҡурғышлы ауылынан килдем. Мин Стәрлетамаҡтан килдем. Һеҙгә гимназияла нимәһе оҡшай? Миңә гимназияла яҡшы уҡытыусы һәм тәрбиәсе булғаны оҡшай. Яҡшы уҡытҡан өсөн һәм бер ҡасан тарламаған өсөн. Беренселәрҙең башҡорт телендә һөйләшәм. Өсөнсөләрҙең мин башҡорт балаһы. Дүртенселәрҙең тыуған ерем, тыуған илем йыры, телебеҙ, тыуған еребеҙ өсөн ғорурлыҡ хистәре уятты. Ә бына алтынсыларҙың шуҡ малайҙары сығышы берсә көлдөрҙө, берсә уйландырҙы. Барыһы ла был кисәгә бик тырышып әҙерләнгән. Сағыу сығыштар барыһының да күңеленә хуш килде. Тамашасылар да көслө алҡыштар менән сығыш яғаусыларҙы дәртләндерҙе. Күтәренке кәйефтә таралды.